mendekati, mendekati, mendekati. Nah, ini sekolah ini bro. Ini sekolah SDN Barangharjo. Banyak banyak sekolah. Oh sekolah bro. Apa? Lingsang. Apa? Lingsang. Apa? Pulo. Itu terus ya kalau desa. Ono. Sukabumi. Lo sing lo ojo. Iya lah. Mandek sih, aku tak mudun gini. Oh, aku tak mudun gini, tak melaku. Melaku apa? Di sini katanya sih di jembatan ini jembatan bro ini bro. Oh jembatan bro ini bro. Nah ini jembatan katanya sih itu biasanya kalau orang sendirian naik motor. Katanya sih biasanya ada yang duduk-duduk perempuan gitu pakai baju putih di jembatan ini. Di jembatan ini biasanya sih gitu ceritanya orang-orang. Coba kita explore sebentar aja di sini. Jembatan ini tuh. Di bawahnya ini air. Itu sungai. Nah, di sana itu sungai. Di situ sih ada sih jalan setapak di situ. Tapi ini kru masih belum bisa memantau ya. Sungai, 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 sungai. Ikannya sih banyak, tapi kayaknya debit airnya tinggi nih. Kang ngerasa apa Tom? Kak ya? Aku yang nengin rasanya tenang kayak nek senggring-senggring. Kamu dengar aku mau loh bos. Di sini nggak ada apa-apa. Nggak kayak gini kok ya? Hah? Nggak kayak gini. Merono nang arek sih, kubur nang arek.
ada bro, nggak ada eksistensi di sini. Sama sekali tidak ada eksistensi, sama sekali nggak ada eksistensi di sini. Nggak ada apa-apa sama sekali di sini. Nggak ada apa-apa. Kita mendapatkan zong di sini, zong. Nah, katanya di sini lah ada biasanya di sini. Tapi nggak ada apa-apa di sini. Aman. Jalan lintas selatan aman, tidak ada apa-apa. Iya, nyaute mau tok sing ade budale mau. Balik gak enek blas. Keweden wae wisan, Tom. Iki gara-gara gas budi tok diketok. Mau kang kalau Kanjeng Nabi langsung. Sip. Oke. Nah, berhubung nggak ada penampakan, nggak ada hasil di sini, mungkin besok-besok lagi kita di tempat yang lain. Hari ini kita cukupkan sampai di sini saja. Kita lanjut besok, kita berpetualang malam lagi. Next time kita akan mengeksplor tempat yang lain. Oke, kalau gitu kita langsung pulang karena udah larut malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.